kotiraja namassute kotiraja namassute. Buddho arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. Tā ca nicca saṅghānāgatā paccuppannaṃ bhagavato saṅgho ujupasaṅgho ñāyapaṭipa bhagavato sāvakasaṅgho saṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvaka lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ naṃ dassānaṃ araṇaṃ varaṃ etena sumedhayaṃ navasuttamaṃ saṅghe yo so saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. एक समय भिक्षु भंते लोग जब कठिन चीवर बनाते हैं तो उस समय, समय आने पर भगवान बुद्ध अलग-अलग चीज़ों को अलाउ करते हैं। ठीक इसी प्रकार भिक्षु Bhagavā bhikkhū āmantesi. Tena hi bhikkhave devadattho kareyya Sakyānaṃ nandi aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Buddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna yo hohi jayassu sukhaṇo sumuhutto ca. บาทลงมาก่อนเลยเด้ออาจารย์ จะได้มีกำลังในการช่วยเหลือผู้เสียภาษีต่อไป ขอผมทรงโปรดเมตตาด้วยเถิด ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิด ทรงโปรดเมตตาพระเจ้าด้วยเถิด สาธุ สำเร็จ สำเร็จ สมความปรารถนาทุกประการด้วย ทรงโปรดเมตตาด้วย Arahato sammāsambuddhassa, arahato sammāsambuddhassa, saraṇaṃ buddhāni, gacchāmi saṅghaṃ saraṇaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ. Bhagavā dhammaṃ anuttaro saraṇaṃ.